Tere! Mina olen Siim ja ma viin teid sohu. Ma juba omast kogemusest, no see päris... Helve ei olnud vist, aga ma kuhugi astusin ja ma vajusin sisse tsipa, et ei ole hea mõte. Ma otsustasin endale selgeks teha, milliseid soid Eestis üldse leidub ja minna omamoodi retkele läbi erinevate sootüüpide ja palusin endale teejuhiks ja kaaslaseks geoloogi ja sooteuurija Marko Kohvi. Tere, Marko! Tere, Siim! Tere, Siim! Aga ütle mulle enne, kui me teel asume, mis sind siia sohu ikka ei tea? No mulle ikka lihtsalt meeldib. Sulle meeldib, sulle nii meeldib, et sa tuled sellisesse kohta, kuhu me praegu oleme sattunud, milleks on siis? No see on madalsa mets. No tule, lähme vaatame, proovime, kuidas siin käia on. Saad tunde kätte. No Siim, oled siis juksest kohas käinud enne? Tead, raske isegi ütelda. Lapsena on erinevates kohtades hukerdatud. Aga tihti ma pean ütlema, sellisesse kohta küll ei satu. Ega see on jah, selline sootüüp, kuhu inimesed meil väga ei tule, sest see on madal su mets. Ja nagu sa vist tähele panid, on siin üsna märg. Siin on ikka väga märg. Ja madal soole ongi tead iseloomulik see, et suurevas aastast ongi vesi ja on täitsa niimoodi pinna peal. Aga need olid need sood, mida on kõige rohkem kujundatud. Madal soode kujandamine andis kiiresti tulu, saidki hea põllumaa, said hea metsamaa. Ja siis sellepärast ka Eestis on neid kõige rohkem nagu ära kujandatud. Ja noh, kujandamine hävitab selle elupaiga. Ja need liigid, kes siin siis elavad, noh, siin väga meeldib näiteks konnadele, eks ilmselgelt, et nendel ka siis elupaigad jäävad vähemaks. Ja see ei ole mitte ainult Eestis, vaid noh, tegelikult kogu Euroopas. Ja Euroopas isegi võib-olla hullemini kui meil. Et ja see tõttu on nad siis üle Euroopalise kaitse all. Nii madal sood, kui ka tegelikult ka teised meie sootüübid. Aga kus see turvas nüüd siis siin on? Siin ma näen põhiliselt vett ja siis neid puid ja tarnasid kasvamas. Aga kus see turvas siis nüüd? Turvas on see ikka jala all. Noh, siin on küll teissugune turvas. Kui meil rabas, eks ju, tekib turva samaldest turvas, eks ju. Aga siin turvas moodust need samaldest puudest, mis siin kasvab. Põhiliselt on kolm liik siin. Pajud, kased ja lepp ka. Et nemad nii märjas suudavad nagu hakkama saada ja siis need kukuvad eks ju siia vette ja ta asab esimoodustab siis puiduturvas, see on ikka madalsoo turba liik ja ega ta on sul siin jala all täitsa tegelikult olemas. Öeldakse, et madalsoo on nagu lohk ja nüüd turvas kasvab ta, see lohk saab täis, kui on triiki täis, on ta juba hakkab siirdesooks minema ja kui ta muhuks muutub, siis on meil juba raba. Ja lisaks konnadele on siin kedagi veel suve keskel väga palju, mis arvad? Ma ei tea, ma ennem ühte parmu nägin, et ma oletan, et siin võiks putukaid kõvasti elada. Jaa, neile väga meelib siin, et suve keskel oled sa ikka väga populaarne, kui sa siia tuled. Nii, et pange tähele, et kui te tahate kõvasti populaarsust koguda, siis tulge keset suve madal soosse ja leiate palju austajaid endale. No näed, siin on pilirood ka juba siin, siirtes on metsad. No näed siin. Vaata, siin ongi nüüd siirdesoo metsa oleme jõudnud. Jah, mis see tähendab? Siirdesoo on üleminek, noh, nii-öelda madalsoo ja siis raba vahel. Aga see tähendab, et nüüd siirdesood on tekinud siis kuidagi teistmoodi kui madalsoo? Ei ole, et siin on pigem just see, et kui see turvas tasapisi kasvab seal madalsoos, siis ta muutub järjest paksemaks ja hakkab järjest kaotama seda sidet selle põhjaveega. Et järjest muutub toitaine vaesemaks ja tulevad rabataimed sisse. See on selline ülemineku faas. Siin on üsna sellised suured need puud võrreldes. Jah, siin turba paksus on üsna väikene veel, et seda põhjaveest tuleb veel toitained ja siis nad saavad veel kasvada. Aga tavaliselt ongi, et siirsoos tulevad suured puud ja kui nüüd turvas läheb jälle veel tasapisi kogu aeg paksemaks, siis lõpuks nad läheb väga väikseks ja lõpuks me saame lageda rabat. Aga kas siirsoos on siis alati puud kasvavad? Võivad olla ka lagedad siirdesood, aga nüüd siirdesoo metsad on tüüpiliselt selliste rabade ääres. Vaata, siin on need kõik taimid koos, mis siin selles siirdesoos kasvab. See on mätas ise, näed, et muidu on pind hästi tasane, ja siis on need mätad siin, mütsakad.
ja need on siis turbasambla mätted või siis karusambla mätted ja need olid palju tugevamad, sai peal on ju astuda. Mm-hmm. Ja siin on nüüd kõik need taimed, mis siin on segamini. Et on nii madalsed taimed, näiteks siin on osjad, eks või näed. Mm-hmm. Siis on näed, see on siin ubalehõisik. Ja siis see ilus eleroheline siin on üks käpaline. Käpalistele meeldib ka siirdesoos ja madalsoos. Trabas need ei ole. Mm-hmm. Aga siin on. Ja siin nüüd see mätas kasvabki niimoodi tasapisi kõrgemaks. Et, siin osad on juba päris kõrged. Mm-hmm. Ja see ongi see, kuidas madal soo muutub siirdesooks, sest need mätad liituvad. Aga see veetase jääb umbes sellel tasele, nagu see siin, siin on. Ja nüüd me saamegi järsku kõrgema pinna, aga mis on veel sellele põhjaveele nii lähedal, et puu juured ulatavad sinna sisse. Ja siis saab toitu. Jah, aga veetas on suhteliselt madal. Mm. Ja see on täpselt see hetk, kus puudele väga sobib, et korraks, kui need liituvad, siis korraks tuleb tõenäoliselt siirdesoo mets peale siia. Praegu on täitsa lage. Mm. Siis see võiks võib-olla 1000 aasta pärast olla siin mingisugune siirdesoo mets. Aga näe, kuule Marko, et ma siis huvitava koha peal siin, see nagu vesivoodi või batuut või midagi sellist, et mis siin siis toimub? Mis asi see on? See ongi õtsik soo, et me oleme õtsik siirdesoos. Siin tegelikult on selline juuremat, mingi 30 senti. Selle all on selline hästi püdel muda, peaaegu vesi. Nii. Nii et teeme. Kas ikka tasub teha või? No, siin väga hull aga kui, ole. Aga kui me siit läbi läheks, mis siis juhtuks? No siis me ikka kukume läbi, siis tuleb ruttu käed laiali ajada. Ega siin muud ei ole kõhuli, käed laiali. Aga vaat, Marko, miks see vesi see niimoodi kihiseb või mullitab? No see on sookaas, see on metaan, see tuleb turba seest. Marko, aga siin läheb nüüd küll see lugu veidi äkki liiga vesiseks kätte, et mis me... No, siin on päris, jah, päris värg, et siin on küll nüüd räätsis vaja. Et sul on rabas alati räätsad käe pärast võtta kuidagi või? Peavad olema. Ma proovin nende käles. Läti meistrite töö. Siin küll palli jalakärana käi. Soo siirdub soost rappa. No nüüd me oleme siis ikka päriselt rappa jõudnud juba. Jaa, see on nüüd päris lauka raba siin. See ongi see, mida tegelikult ka see eestlasele ütled, et soo, siis tema nagu silma ette tuleb selline pilt. Et ilusad lauka silmad ja natukene mände. Ja no männid on ju üks väga kiduraks läinud, eks? Et rabas on neid toitainud nii vähe, et ainult mänd on see puu, mis siin nagu suudab ellu üldse jääda. Ja siin ta ka kidub niimoodi, et võivad olla väga vanad, aga ei kasvagi väga suuremad. Kes siin veel kasvavad? No siin on see, mille peal me seisame, see on siin põhiliselt kõik turba samal, erinevad liigid ja see on ikka peremis taim siin rabas. Tema määrab kogu rabas keskkonnaomadused. Ja teisi taimeliiki, kes siin nagu hakkama saavad, on üsna vähe tegelikult. No mõni tuntum, no siin on kanarbik näiteks siin mätta peal, eks puude lähedal. Ja no seal on näiteks kukemari, see on ju must mari, mis suve lõpupoole tuleb. Meil Eestis me teda ei korja, aga Põhja-Soomes seal tehakse moosi sellest. Eestis tehakse moosi jõhvikast, kuidas see jõhvikatega siin on? No lauka rabased, lauka servas on, kui sa vaatad, ka siin on tegelikult lehti on, aga palju parem korjama on seal siirdesoos, kus me käisime, et seal on ikka palju rohkem. Ja siis ma tean, on üks huvitav seltskond on need, kes söövad ka liha, need taimed. Jah, et siin on need huuleinad, eks ju, neid on ka kolme liiki. No maikuus neid on siin veel vähe pisikesed, aga suve peale siis on need liimi tilgad, eks ju näha hästi, siis nad püüavad need väiksid putukeid, et põhiliselt sääski, see on väga kasulik taimed. Ja ma olen kuulnud, et inimesed kardavad nagu see lauka servale minna, et kardatakse siia sisse kukkuda või ära uppuda või laukasse sattuda, et kuidas selle asjaga nagu on. Kui kaugele ma siin näiteks selle lauka servale nüüd võin minna? No, mine proovi. No näed,
võid proovida, et nüüd on näha, eks ju, et see... See on natuke ebakindel tunne siis. Ja, et ta ikka õtsub, eks ju. No see on üks koht, kus saab sisse kukkuda, sest tegelikult paljud raukad on meie jalgalt ka tõenäoliselt tühjad. Et siia ei tasu tegelikult ronida? No nii, siis peab vaatama, milline äär on, et kui on selline... Vaata, kui sa tegelikult tahaksin olla, siis ikka turvalisem koht, no võiks selline mätta peal olla. Selle mätas, see on vilbi ja mätas, sellel on sellised võimsed juured ja ta on siis palju tugevam, et sa saad tema peal käia. Ja kui ohtlik koht on, siis lähedki mööda neid, sellised eledid mätte. Et äkki sa, Marko, teed mulle siia ühe soos liikumise õppuse või õpetani? No võib küll, et tahaks ikka kuiva kumikuga koju saada. Vaata, siin ongi selline älve koht. See on selline koht, kus need inimesed tavaliselt sisse vajuvadki. Ja kuidas seda ära tunned? Vaata, ta on hästi tasane. Mm-hmm. Ümberring on sellised ikka mättadeks, aga see on tasane. Ja need turbasamblad, mis siin on, need on siis sellised rohelised. Rohelised. Või keskel on suisa selline must muda väljas ja peal on selline hästi peenikene kõred. Eks ju? Need on nokkeina kõred. Temale meeldib just kasvada sellises hästi märjas kohas. Et mõistlik oleks sellises kohas tegelikult ringi minna. Mine alati sealt, kus on puud. Ja, seal, kus puu on ju, seal on kuivam. Aga kui me tahame siit läbi minna, me ei ole ju mõistlik. siis peab mööda mätteid astuma. Et vaatad, kus on need vilb ja mätted ja astud nende peale. Ja siis hästi lapiti jalaga. Et ei vii raskust hästi ette, vaid käidki niimoodi. Kas teeme proovi? No proovi, mine sina ees. Ma lähen siis neid kohti mööda, kus on vilb ja mätted. Et on hästi näha siin praegu. Aga nüüd enam vilb ja mätted ei ole, on üks ile nokkeid enne maal. Ma pean proovima mööda puu. Ja, ära astu musta peale ja Erk rohelise peale. Pruun sammal on okei. Okay. Siin on päris... Sa tunned, juba, eksid, et ta vajub. Juba ma vajungi. Aga seisma ei tohi jääda, siis see juuremait läheb katki. Aga kui sa niimoodi ühtlased käid, siis ei ole häda midagi. Mis inimesed suure vea teevadki, et nad hakkavad jooksma, kui sa tunned, et sa vajud läbi. Tegelikult... Sa pead lihtsalt ühtlase sükse sammuga minema edasi, siis on piisut aega sul enne, kui see juuremait jalal tegelikult päris katki läheb. Aga mis siis juhtub, kui ma jooksma hakkan? Tõel ma näitan sulle. Appi, appi, ajud! Vaata, mis tegema pead. No? Kõhuli, jääd laiali ja lähed nagu vana sapöör roomad. Välja! Ja sina tule sama teed pidi rahulikult, vaata, kas saad. Mina pean rahu. Võtan õppust ja läbin sama maa. Väga ettevaatlikult ja rahulikult. Näed, saime jälle ära peal kokku ja, ja mõlemad saime üle. Mõlemad saime üle küll ja. Omal moel. Siin me oleme jõudnud siia rabalaele. See on nüüd siin sookupli kõige kõrgem osa ja laukad lõpevad ära. Edasi saab mitu kilometrit vaadata lageraba. Mis ma selle käigu ajal siis teada sain? Et sool on kolm arenguetappi. Madal soo, siirde soo ja kõrg soo ehk raba. Et kõigil nendel arenguetappidel on olemas nii metsased kui lagedad vormid. Et kõige ohtlikumad kohad soos liikumisel on õõtsikud, älved ja laukaservad, et soost tuleks liikuda väga rahulikult. Aga kui ikkagi sisse vajud ja kukud, kohe kõhuli. Siis peaks sellest kõhuli viskama ja katsuma vaikselt välja roomata. Õppefilmi valmimist toetas Euroopa Liidu LIFE-programm ja keskkonnainvesteeringute keskus.